צוויי אמעריקאנער מאנאלאגן שלום עליכם'ס. דער ערשטער, מיסטער גרין האט א דזשאב. דערציילט פון אים אליין און איבערגעגיבן מיט זיין לשון געשריבן אין יאר 1915. How do you do, מיסטער שלום עליכם? איך ווייס נישט אויב איר קענט מיך. איך קער מיך אן מיט אייך שטיקלעך אייגענע, שני שבשלישים. דאס הייסט נישט מיט אייך, נאר מיט אייער טביה דעם מילכיגן, און מיט זיין קרוב מנחם מענדל פון יעהופּעץ. אהא. א יא, ס'איז אייך אינטערעסאנט. איר האט זיך אזש אפגעשטעלט? שטייט זשע טאקע א וויילעטשקע אט דא מיט מיר אויפן sidewalk, וועלן מיר אביסל שמועסן פון דעם אמעריטשקע, וואס פאר א גאלדענע מדינה דאס איז. און נישט אזוי פון אמעריקע ווי פון אירע ביזנעס, ווי מען ווערט אויסגעריסן אין עושר און אין כבוד, ביז גאט שיקט צו דעם רעכטן דזשאב, און אז גאט העלפט אז מען שלאגט זיך ארויף אויפן רעכטן דזשאב, איז דא א האפענונג מען זאל מיט דער צייט זיך ארויפארבעטן, ווערן גוט אפ, אויסוואקסן א דזשעיקאב שיף, א נעיטן שטראוס, אדער כאטש א הערי פישל, מיט איינעם ווארט זיין alright. איך קען אויף זיך נאך לעת עתה נישט זאגן אז איך בין alright, נאר א דזשאב, געלויבט דער אייבערשטער, האב איך שוין. און דער גאנצער אנטיק פון דעם דאזיגן דזשאב איז, וואס איך בין עס אליין דערגאנגען, אליין מיט מיין אייגענעם שכל. נאר איך זע אז איר ווילט וויסן, איר גייט אויס, ווער איז דער פארשוין וואס רעדט צו אייך? אז איך וועל אייך זאגן אז דאס רעדט מיסטער גרין, וועט איר זיך טראכטן, גרין? געל? blue? ס'איז אזוי גוט ווי גארנישט. דא הייס איך גרין, דארט האב איך געהייסן גרינבערג. פון וואנען? פון אדעס? פון אדעס. פון יעהופּעץ? פון יעהופּעץ. פון קאסרילעווקע, פון טעפליק, שפאלע, אימין, בארדיטשעוו, בקיצור פון יענע מקומות. און געהאנדלט האט מען ווי אלע אידן האנדלען, געדרייט, געמעקלערט, ביז ס'איז געקומען דאס גוטע שטיקל צייט און מען איז ארויסגעטריבן געווארן און מען איז מגולגל געווארן אהערצוצו אין קאלומבוס'ס מדינה. און מען האט אזוי לאנג געגעסן ביז מען האט אויפגעגעסן פון זיך דאס לעצטע שטיקל העמד, האט מען אנגעהויבן פארשווארצט ווערן גאר אויף אן אנדער אופן, און מען האט געטוהן כל עבודת פרך, ס'איז נישט געגאנגען. ביז ס'איז געקומען ראש חודש אלול. און אז ס'איז געקומען ראש חודש אלול, האב איך דערזעהן אין די papers ווי מען אדווערטייזט חזנים, שילן, מניינים. אין די stores האב איך דערזעהן שטעלט מען ארויס סידירים, מחזורים, שופרות, טליתים, און דער עולם האב איך דערזעהן הייבט אן צושמייכלען זיך צום רבונו של עולם, חנפ'ענען גאט צוליב ביזנעס. האב איך מיך מיישב געווען און זאג צו זיך אליין, מיסטער גרין, ביז וואנען וועסטו זיין א גרינער? טוה אויך א לעק פונעם ראש חודש אלול און פון די עשרת ימי תשובה. נאר ס'איז גרינג צו זאגן טוהן א לעק, אז ס'לעקט זיך. צו וואס קען איך מיך נעמען? זיך שטעלן פאר א חזן? מיין טאטע איז קיינמאל נישט געווען קיין בעל עגלה. פאר א שוחט בין איך קיינמאל נישט געווען קיין שוסטער. קיין reverend וועל איך אוודאי נישט זיין, ווארום איך קען עברי און פארשטיי פירוש המילות. סיידן א butcher אויף strictly כשר. האב איך אינדערהיים נישט געהאנדלט מיט גנבישע פערד. פארטיפט, ווי אייער טביה זאגט, אין די דאזיגע מחשבות און געדאנקען, בין איך אריין אין א מקום קדוש. ראש חודש אלול, דער עולם דאווענט, מען זאגט לדוד אורי. מען האט אפגעדאווענט, רופט זיך אן איינער, און ווער וועט אונז גיבן א בלאז? רוף איך מיך אן, א בלאז? לאזט מיך. וועט איר פרעגן, ווי קומט צו מיר א בלאז? איז די מעשה אזוי. קיין בעל תקיעה בין איך אינדערהיים טאקע נישט געווען, מיין טאטע אויך נישט, מיין טאטנס טאטע אויך נישט, נאר יונגלעך שקצים אז ס'איז געקומען ראש חודש אלול און מ'האט דערטאפט א שופר האט מען מעשה ספארט געבלאזן און געבלאזן אזוי לאנג ביז דער שמש האט אונז אפגעגאסן מיט וואסער און ארויסגעטריבן פון שיל. בקיצור, איך קען די מלאכה און ווי זאגט איר אז מ'שמועסט אז ער יכול'ט איז דאך נישט שייך. וואָס טויג אײַך? איך האָב געגעבן אַ נעם דעם שופֿר אין האַנט און האָב זיי געגעבן אַ בלאָז תקיעה שברים תרועה, און אויסגעלאָזט האָב איך זיי מיט אַ תקיעה גדולה בלא גוזמא פֿון דאַנען ביז ברוקלין ברידזש. דערהערט אַזאַ בלאָז, רופֿן זיי זיך אָן צו מיר, פֿון וואַנען איז אַ יונגער-מאַן? זאָג איך, וואָס איז די נפֿקא-מינה? זאָגן זיי, טאָמער וואָלט איר זיך באַשטעלט בײַ אונדז פֿאַר אַ בלאָזער אויף ימים-נוראים? אונדזער בעל-תקיעה איז געשטאָרבן. איך זאל קענען, זאג איך, מאכן דערפון א לעבן, איז מהיכא תיתי. מאכן א לעבן פון בלאזן אליין, זאגן זיי, איז שווערליך, סיידן איר זאלט דערצו נאך עפעס טוהן. דהיינו, זאג איך, וואס נאך זאל איך טוהן? זיין דערצו א driver, א garbage man אדער א street cleaner? זאָגן זיי, וויבאַלד איר זענט אַ בלאָזער, אַ בעל-תקיעה הייסט עס, קען מען פון אייך אַזעלכע גראָבע אַרבעט נישט פאַרלאַנגען. דאָס איינציקע, זאָגן זיי, וואָס מיר קענען אייך געבן, איז נאָר אַ chance איר זאָלט קענען, זאָגן זיי, בלאָזן נאָך אין אַ שיל. איז דאָס מיר אַריין אין נאָז אַריין און איך טראַכט מיר, אַז איך האָב אַ chance צו בלאָזן נאָך אין אַ שיל, קען איך דאָך האָבן אַ chance צו בלאָזן נאָך אין צוויי שילן, און פאַרוואָס נישט אין דריי שילן? און איך בין אַוועק downtown פון איין שיל אין דער אַנדערער, פון איין מנין אינעם אַנדערן, אומעטום געמאַכט פּראָבעס, באַוויזן מיין קונסט אין תקיעים שברים תרועה, געהאַט דעם גרעסטן סוקצעס, וואָרום איך, אַז איך בלאָז, לויפט מען זיך צונויף פון אַלע שילן. מיך האָבן געהערט בלאָזן judges, congressmans, assemblymans, און אַלע האָבן געזאָגט, wonderful! איר קענט פאַרשטיין, אַז דעם ערשטן יאָר האָב איך געהאַט נאָר איין שיל מיט צוויי מנינים, דאָס צווייטע יאָר, דריי שילן מיט פינף מנינים. היינטיקס יאָר שניידט זיך מיר, אַז דער אייבערשטער וועט וועלן, ביז אַ dozen מנינים, און איך וועל קענען מאַכן אַ שענע פּאָר טאָלער. איי, ווי אַזוי קען איין מענטש attend ן צו אַזויפיל ביזנעס? דאס זאלט איר נישט פרעגן. ס'איז אמעריקע, און אין דעם לאנד העלפט מען זיך שוין אויס. אין איין ארט איז ביי מיר די תקיעות פריער, אינעם אנדערן ארט אביסל שפעטער, אינעם דריטן נאך שפעטער. איך try מיין best אז דאס פובליקום זאל זיין satisfied, because אז טאמער לאז איך דורך די צייט, פארליר איך דאך מיין דזשאב מיט מיין reputation. איר וואונדערט זיך מיסטער שלום עליכם וואס איך use מער ענגלישע ווערטער ווי אידישע? דאס איז איבער די קינדער, זיי זענען שוין ביי מיר אמת'ע אמעריקאנער און ווילן שוין נישט רעדן קיין ווארט אידיש. איר זאלט אנקוקן מיינע boys וועט איר אין לעבן נישט זאגן אז דאס זענען אידישע קינדער. און מיך אליין אז איר וועט באגעגענען נאך ימים נוראים וועט איר מיך אויך נישט דערקענען. ביי מיר אז קומט א קורצע צייט פאר ראש חודש אלול ווארף איך אראפ מיין suit, פארלאז מיר א בארד, באקום א היימיש אויסזען, און ווי נאר עס גייען אוועק די ימים נוראים נעם איך א shave, טו אן מיין hat און ווער מיר צוריק א gentleman. וואס טוט מען נישט אין אמעריקע צוליב ביזנעס? איך זע אין אייך, מיסטער, איר האט חשק מיך צו באשרייבן אין paper, איר האט שוין ארויסגענומען דאס ביכעלע אפילו, never mind, געזונטערהייט, איך וועל אייך נאך זאגן א דאנק, ווארום פאר מיר וועט דאס זיין אן advertisement. פארקערט, איך וועל אייך נאך בעטן איר זאלט ארויסשטעלן מיין אדרעס, מיסטער גרין, Cherry Street, ניו יארק סיטי. Please. איך האף, מיר וועלן זיך נאכאמאל באגעגענען uptown. דערווייל זייט מיר goodbye.